Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirlernen biz soñki aktual meselelerni muzakere etecekmiz ve, elbette ki, Qırımnen alâqalı olğan suallerni köterecekmiz, zira Bu savaş seyri ve istiqameti devamında Qırım içün aqibetleri aqqında yayınlarımızda çeşit türlü musafirlerge suallerni beremiz ve hususan Qırımda yüz bergen adiseler aqqında da laf etemiz. Bugün bizim yayınımızğa adet üzre Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov ve Milliy Meclis azası, Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı Eskender ağa Bariyev de bağlanacaqlar. Çünki Eskender ağa ve hususan Qırımtatar Resurs merkezi yañı işğal etilgen Herson ve Zaporojyanıñ bir qısmında yüz bergen soñki basqı ve adiselerni taqip eteler ve, elbette ki, Qırımda yüz bergen insan aqları bozğunlıqları ile bağlı, demek, adiselerni ve haberlerni de tarqatalar çeşit türlü informatsion vastalarına. Bu ve diger meseleler aqqında biz Eskender ağanen laf etecekmiz, eger o bizle şimdi canlı bağda olsa. Bar. Eskender ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Cümlemizge Eskender ağa, hatırlaysıñızmı, daa bir-eki afta evelsi işğal etilgen Qırımda bir vatandaşımız STOda, demek işğalcilerniñ arbiyleriniñ arabalarına köpçek deñiştirmege red etken edi ve keçenleri rus, demek Qırımda işğalcilerniñ qoyğan marionetkası Konstantinov bu vatandaşımıznıñ STOsını dağıtacaqları aqqında haber berdi. Ne aytırsıñız bunıñle bağlı? No, biz bilemiz kimnen iş, kim okkupatsiya, işgal yaptı bizim toprağımıznı. Ebet, olar öyle aytalar, belkim qorquzmaya isteyler, belkim yapacaqlar, Alla bile. Aman bizim taraftan ne yapmaya kerek? Eger bizni işteler, bizim semetdeşlerimiz, eger öyle olar yapsalar, böyle bir fotofiksatsiya yapmaya kerek, bu, bunı videofiksatsiya yapmaya kerek. Ebet, o zamanda olar ketirecekler bu askerlerni ve bütün temizleycek, adamlardan temizleycek bu yerni, aman, evelden azırlamaya kerek ve evelden bu mesele aqqında yüksek seviyege kötermeye kerek. İ men belesem, çünki bu qanunsız, ebet, nu, bu saibi, bu Köpçekniñ deñişmeler stantsiyanıñ saibi, o özü bile, istese yapacaq, istese yapmacaq, belki vaqıt olmadı, belkim başqa şeyler, aman bunı yoq etmek içün bu qanunsız. Onıñ içün bu fiksatsiya yapmaq kerek ve bu aqqında da çoq laflarnı kötermek kerek. Olar yapmasın dep, bunı bu preventivnaya mera degen rus tilinde böyle şey olmaq kerek. Ya mına siziñ fikriñizce şimdi bu vatandaşımızğa bir de bir şekilde yardım etme imkânları barmı? Ya da eger ki bu adiselerge biz böyle baqacaq olsaq ve ders çıqaracaq olsaq vatandaşlarımızğa ne tavsiye eter ediñiz? Misal olaraq arbiyler aqaten de kelip köpçeklerini deñiştirmege talep etseler. No, birinciden, abulqatnen baylamaya kerek, çünki eger olar kelseler, abulqat eger vaqtınca olsa, ne sebepten, çünki bilesizge, bilesizmi, böyle köpçek stantsiyasını yoq etmek içün bu Bu, bu, bu işke, bu ya da işgalniñ, mahkemeniñ qararı olmaq kerek, ya da, no, başqa osnovaniya, da, rus tilinde osnovaniya Esas. degen şey, da, esas. Esas olmasa, nasıl olar kelecekler ya yapacaqlar? Eger esas olsa, emiş, o, istemedi olarğa işin alıp barmağa, o, eto çastnoye, eto, eto çastnoye predpriyatiye, и в частном предприятии человек сам обозначает, когда и что он может работать. Соответственно, если был отказ в предоставлении услуги, то это не значит, что это нарушение, в том числе и законодательства Российской Федерации. Да, на тот момент у человека или у его работников не было никаких возможностей просто осуществить, да, данную работу. И поэтому даже если будет то решение оккупационного суда или оккупационного какой-то структуры, на основании чего могут они сносить данное СТО, вот здесь как раз-таки это в том числе будет очень важным и серьезным материалом для дальнейших действий в международных судах. Но, Эскендер, мы же мы видим на протяжении последних 8 лет, разве им нужны основания для того, чтобы Поверьте, это давить? все работает. Поверьте, это все работает, и мы сейчас с вами то, что публично об этом говорим, и то, что своевременно будет это все зафиксировано, и прежде чем они придут, потому что просто нападение, это уже, скажем, преступление на территории подконтрольной Российской Федерации, официально на территории Российской Федерации, и, соответственно, это грабеж или там это терроризм и все прочее. Теперь, попытка снести на основании решения какого-то органа, они же не случайно создавали судебные органы и так далее. Поэтому, поверьте, нас все прекрасно слышат, и исходя из нашего опыта, когда мы своевременно даем информацию о каких-то насильственных исчезновениях или даем информацию своевременно, подаем в том числе и в специальные структуры ООН, как, допустим, если по исчезновениям, то это рабочая группа по насильственным исчезновениям, и есть результаты, когда через некоторое время все-таки даются посылы, где находится человек, то, соответственно, они в любом случае реагируют на все эти вещи, на все эти действия. Поэтому с нашей стороны мы должны четко обозначать, что мы держим под контролем данный вопрос. Во-вторых, мы должны быть четко готовы к тем возможным действиям, которые они могут предпринять. И они в первую очередь должны это действовать, осуществлять действия в рамках российского законодательства. Теперь вот как они это оформят и как это будут преподносить, это уже другой вопрос, к которому мы также должны быть готовы для того, чтобы рано или поздно любой человек будет отвечать за свои противозаконные действия. И в данном случае тоже. Şimdi Qırımdaki vaziyetke kelecek olsaq, bazıları dey ki, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvınıñ anahtarı Herson bölgesiniñ işğalden qurtarıluvı añlamına kelecek ve eger Hersonda, demek Ukraina Silâlı Quvetleri böyle muvafaqiyetli operasyon kerçekleştirse, Qırımda basqılar çoqlaşa bile. Siz bunıñ ile bağlı ne tüşünesiñiz? Aqiqaten de mi böyle telüke mevcut? Но men tüşünem öyle. Ebet, o em yaqın zamanlarda böyle planlar bar. Em Herson vilâyetini serbest etmek içün, silâhnen serbest etmek içün. Onıñ içün nasıl bu operatsiya Eskender ağa, bağışlañız, ğaliba garniturañızda bir problem bar, çünki kesik kesik kele sesiñiz. Keliñiz daa bir kere. A böyle şimdi eşitesiñiz meni? Şimdi mükemmel. Buyurıñız. Da. Men aytayım, eger ebet, bizde Ukrainada böyle planları bar, bu Herson vilâyetini silâhnen serbest etmek içün. Ebet, biz köremiz nasıl baqacağımız ne olacaq Qırımda. Ebet, bir taraftan olar başlaycaqlar qaçmağa, çünki bu demoralizatsiya, Rusiyanıñ armiyanıñ demoralizatsiya olacaq. Ve başqa taraftan eki fikiri bar. Bir taraftan aytalar tez-tez bu Kerç köprü patlamaya kerek, soñ olar da qorqacaqlar. Aman men bilsem başından Ukrainadan eger Qırımğa silâh basqı başlanacaqlar, men tüşünem, bu tek arbiy ya da arbiy obyektlerge basqı etecekler. Olsun bu Черноморский флот, olsun части, воинские части ve ilâhre. Aman, men bilsem, eger evelse или преждевременно, если будут подрывать Керченский мост, то здесь, конечно же, с их стороны, от них все можно ожидать, они будут пытаться Спасаться и таким образом могут ввести, ну, скажем так, вот, в заложники проукраинская большая часть населения. Поэтому, на мой взгляд, нужно дать возможность через Керченский мост выехать всем тем, кто занимает пророссийскую позицию, в первую очередь работникам спецслужб Российской Федерации, а посылы первые, которые будут, допустим, даны им в виде точечных ракетных ударов, там, допустим, по Черноморскому флоту, по воинским частям и так далее, их будет достаточно для того, чтобы Крым был освобожден с минимальными жертвами. И к этому мы должны быть готовы. Но и с другой стороны, конечно же, очень важно, чтобы наши соотечественники все-таки находились в Крыму. Наши соотечественники были, ну, мы, конечно, беспокоимся о том, чтобы они были в безопасности и ни в коем случае не впадали в панику. Потому что если даже и мы со своей стороны делаем все, чтобы, и я уверен в том, что если будет успешная операция вооруженных сил Украины по деоккупации Херсонской и Запорожской областей, то практически в Крыму ну, российские деморализованные войска, они будут просто сами отступать, уходить будут. Amma bunıñ içün Rusiyeniñ özü içerisinde bir destabilizasyon olması kerekmi ya da yoq? Çünki bazıları dey ki, demek şimdiki Putin rejimi öyle qolayca Qırımnı terk etmez. No, bilesiz ki, birinciden bu siyaset qararı olar bar. Siyaset qararı olar isteyler bütün Ukrainanı zapt etmege ya da işgal etmege. Ebet, olar eki-üç kün, siz, sizde aqılında var, men belesem, olar istegen ediler eki-üç kün devamında Kiyev almağa, aman böyle. Allo. Üzüldi, ğaliba, bağımız Eskender Bariyevnen. Milliy Meclis azası, Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı bizle canlı bağda edi. Şimdi onen daa bir kere bağnı tiklemege tırışırmız ve daa bir qaç sualimiz olacaq. Demek, Qırımnıñ işğalden nasıl qurtarılacağı meselesini laf etemiz, çünki bu mesele etrafında çoq diskussiyalar, dep aytayım, bar. Bazıları dey ki, Ukraina 24 şubat 2022 senesiniñ statusına qaytqanından soñra artıq Rusiyenen, demek, muzakereler başlaması ihtimalı bar. Böylece, Qırım ve Donbas meselesi etrafında kene muzakereler başlaycaq ve bu Mesele uzay bile ki, biz bunı istememiz, elbette ki, tezden topraqlarnıñ işğalden qurtarılması kerek olğanını aytamız, zira eger bu mesele uzaycaq olsa, Rusiyege qarşı yaptırımlar politikası, siyaseti zayıflay bile, yani böyle bir risk bar, az olsa da, amma bar, dep ayta bir çoq siyasiy analistler. Aynı zamanda digerleri de arbiy yolnen Qırımnıñ işğalden qurtarılacağını köz ögünde tutalar, zira artıq 2014 senesinde, 2024 şubat 2022 senesinden evel olğan vaziyet artıq başqaca, artıq er şey deñişti, ki, malüm olğanı kibi, 24 şubattan evel Ukraina Qırımnıñ azat etilüvi yöñelişinde sadece ve sadece siyasiy-diplomatik yolnı taqip ete edi ve bu yol yöñelişinde bir çoq faaliyetler yapıldı, olar sırasında Qırım platforması tizildi, anda 41 45 ülke temsilcileri ve üç halqara teşkilât iştirak ete ve Qırımnıñ işğalden diplomatik yolnen qurtarılacağına plan tizmege planlaştıra edi Ukraina devleti ve böylece yaptırımlar neticesinde Qırımnıñ azat etilüvi köz ögünde tutula edi. Şimdi ise vaziyet tamamı ile deñişti, çünki Rusiye sadece Donbasnı ve sadece Qırımnı degil de, Bu topraqlardan ilerileyip, Ukrainanıñ bir çoq diger bölgelerini de işğal etti, körgenimizge köre. Ve bu bölgeler muaqqaq işğalden qurtarılmalı ve bunı Ukraina Silâlı Quvetleri kontrtaarruz kerçekleştirip, kontrnastupatelnaya operatsiya dep aytamız biz, kontrtaarruz kerçekleştirip azat ete bile. Elbette ki, bu birinciden Ukrainanıñ ittifaqdaşları bizge berecek silânen de bağlı olğan bir şeydir. Ne qadar çoq silâ berilse, mında asılda daa çoq miqdar degil de, keyfiyet aqqında da söz kete, kerekli silâhlar berilgeninden soñra Ukraina Silâlı quvetleri artıq taarruzğa keçip, özüniñ topraqlarını yavaş-yavaş daa da tezce azat ete bileler ki, şimdi malüm olğanı kibi, kene de Silâlı quvetleri bazı bölgelerde çeşit türlü topraqlarnı, çeşit türlü şeer, qasaba, köylerni azat eteler, amma bu şimdilik yavaş böyle bir müddette kete, amma silâh berilgeninden soñra daa tez yapıla bile ve Qırım memuriy sıñırına artıq çıqqanı vaqıt Ukraina Silâlı Quvetleri, yani Herson bölgesi, Zaporojyeniñ bir qısmı işğalden qurtarılğanından soñra ne yapacaqmız degen sual meydanğa kele. Biz yayınlarımızda bu meseleni episi yayınımızğa dail olğan musafirlerge bermege tırışamız ve elbette ki, arbiyler, misal olaraq, bu sualge böyle cevap bereler, olar dey ki, biz Qırım memuriy sıñırına kelgenimizden soñra Toqtaycağımıznı tasavvur etmek çoq zordır, çünki nasıl etip biz toqtaycaqmız, ilerleycekmiz, zira bu bizim toprağımız, yoqsa bu bizim toprağımız degilmi degen sual bereler. Elbette ki, bu bizim toprağımız, elbette ki, uluslararası uquqqa köre ve tamamen bütün qanun, bütün qaide, halqara qaidelerge köre sıñırlar belirlendi 1991 senesi ve Qırım Ukrainağa aittir, o sebepten mında iç bir şübe yoq. Mında sual sadece Qırımnıñ azat etilüvi nasıl olacaq. Çeşit türlü stsenariyler köz ögünde tutula, arbiy yol, amma arbiy yolnıñ da bir taraftan nasıl olacağı da çeşit türlü stsenariylerge bölüne, çünki o müddet devamında rus ordusı özü Qırımdan qaça bile, o sebepten bir çoqları atta Qırım köprüniñ yani patlatılmaması kerek olğanını aytalar bir müddet devamında, soñra artıq çıqqanlarından soñra belki bu ihtimal olur dep deyler. Digerleri dey ki, daa da fazla askeriy tecizat kermemesi içün mında qıtağa ve ruslar bu askeriy tecizat ile yararlanmaması, faydalanmaması içün köpürni patlanması zarur dep aytalar bir çoq arbiy analistler. Amma aynı zamanda Qırımda savaşnıñ olmasını, şiddetli çatışmalarnıñ olmasını biz de elbette ki istemez edik, zira anda bizim vatandaşlarımız yaşay, bir kene de Qırımnıñ azat etilüvi yöñelişinde askerler de ğayıplar berecek, bu eki, ve Qırımnıñ işte böyle diplomatik yolnen, siyasiy yolnen, Rusiyeniñ andan özüniñ istegi ile çekilüvinen, Demek, azat etilmesini ister edik, amma, ğaliba, er şey o qadar qolay olmaycaq kibi körüne, zira bugünki Putin rejimi elinden kelgence soñuna qadar ilerileycegini aytalar ve soñuna qadar, demek, özüniñ planlarını kerçekleştirmek içün areket yapacaqlarını aytalar. Zira onlarnıñ ilk böyle hedefleri, ilk maqsatları sırasında bu Donbassnı tamamen işğal etmek edi, zira 2014 senesi bu sözde DNR ve LNR özüniñ Mustaqillikleri aqqında ilân etkenleri vaqıt özüniñ sözde, demek bu kâğıtçıq anayasasını qayd ettiler ve bu anayasasında olar Donetsk ve Lugansk sözde halq cumhuriyetleriniñ bütün vilâyetlerini, bütün vilâyetli, bütün bu vilâyetler olarğa ait olğanına dair böyle bir açıqlama yaptılar ki, malüm olğanı kibi, Donbassnıñ, yani Lugansk ve Donetsk vilâyetleriniñ sadece bir qısmı işğal altında edi ve bu sözde spetsoperatsiya ilân etilgeni vaqıt olar maqsat olaraq tamamen Donetsk ve Lugansk vilâyetlerini işğal etme maqsadını qoyğanlar. Şimdi, bu maqsatnı kerçekleştirmek içün Ukrainanıñ şarqiy bölgelerinde çoq şiddetli çatışmalar devam ete, Ukraina savunma naziriniñ Yardımcısı, muavini Anna Maller degenine köre, rus yöneticileri, rus arbiyleri özüniñ askerlerine vazife qoyğanlar, 26 iyünğa qadar Lugansk vilâyetiniñ sıñırlarına çıqmağa ve bu topraqlarnı işğal etmege ve o sebepten şimdi Severodonetsk ve Lısasçansk bölgelerinde Ukraina Silâlı Quvetleri böyle rus duşmanlarğa qarşı. qarşılıq köstereler ve olarnıñ ilerlememesi içün ellerinden kelgenini yapalar ki, aqiqaten de bugünde-bugün Ukraina Silâlı Quvetleriniñ qaramanlığını qayd etmek zarurdır. Çünki, körgenimizge köre, elbette ki, Ukraina Silâlı Quvetleri Rusiyeniñ eki künde işğal etecekmiz degen Kiyev ve daa bir çoq diger bölgelerniñ işğal etilmemesi içün özleriniñ qanları ile rus duşmanını durdurdı ve keri iterdi. Refat Çubarov, Milliy Meclis reisi, bizle canlı bağda, biz onen er kün körüşip, savaşnıñ seyri aqqında laf etemiz. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Alo. Yoq, añlağanıma köre, Milliy Meclis reisimiz Rifat ağa bizle canlı bağda olması kerek edi. Eskender ağa, Eskender ağanen de ğaliba daa bağlanıp olamadıq. E, bir, bugün asıl da tehnik problemler meydanğa kele. Rifat ağa bizle canlı bağda. Rifat ağa, selâm aleyküm, eşitesiz? Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Biraz internet bağında bir-eki problemalar bar da, onıñ içün qusura baqmañız, belki yayın devamından da belki biraz çalımsızlıqlar ola bilir. Sorun degil, problem degil, sağ oluñız yayınımızğa kene de dail olğanıñız içün. Ve siznen keliñiz, demek, savaşnıñ 117-nci kününde yüz bergen adisler aqqında laf etip başlayıq. Men Qırımnen başlamağa ister edim, zira Eskender ağanen de Qırım meselesi aqqında laf ettik biraz, hususan bu Aqlıñızdamı, STOda çalışqan bir vatandaşımıznıñ rus arbiyleriniñ köpçeklerini deñiştirmemek, deñiştirmege istemegeni aqqında laf etken ve atta videonı köstergen edik ve siz o vaqıt dediñiz ki, daa diqqatlıca olmaq kerek, eger ki istemeseñiz, pozisyonıñız böyle olsa, eñ azından daa böyle loyal bir şekilde añlatıñız neden sebep istemegeniñizni, çünki Telükeler meydanğa kele bile. Konstantinov ayttı ki, bu vatandaşımıznıñ STOsını qapatacaq, dağıtacaq ekenler, sanki dersin qanunlarğa qarşı bir şekilde, demek, anda qurulış yapqan. Ne dersiñiz bunıñle bağlı? Buyurıñız. Elbette, men o vaqıt loyal bir şekilde öyle dememiştim de, dedim ki, öyle bir añlatıñız da, size qaytıp qarşı kelmesin, çünki kerçekten de Çoq sebepler mümkün tapmağa, neden o rus askerlerine hızmet etmemege. Amma añlaşıldı ki, orada nasıl sebepler böyle bulunsañ, işğalciler ille seni qabayatlamağa çaresini bulunırlar. Ve burada şimdi bu bizim soydaşımızı qabayatlamaq içün Orada hepisi birleşti, Konstantinov, Aksönov, daa bilmeyim kimler, olar mahsus bunı yaptılar, çünki burada mesele tek bu şirkette degil de, mesele işte bütün qırımtatarları qorqutmaq. Mana, eger siz askerlerge böyle sıcaqnen baqmasañız, biz sizlerge işte daa çoq şeyler qarşı yapa biliriz deyip, böyle areketler yaptılar şimdi. İşte o sebepten biraz diqqat oluñız demege istedim men. Ve aqaten de siziñ tenbiyelevleriñiz doğru edi, zira körgenimizge köre, şimdi vatandaşımızğa bu şekilde basqı yapıla. Ne tavsiye etersiñiz şimdi biz bu vatandaşımızğa ve ya başqa böyle bir pozisyonnı ifade etmege istegen vatandaşlarımızğa angi bir yardım ve ya tavsiyelerni seslendirmege mümkün? Şimdi baqıñız, bular ne yaptılar, oradaki, işte, usullerge körge, şartlarğa köre, dersiñ ki, bazı çalışqanları ya da bu şirket açılğanı, çalışqanı qanunğa qarşı da ve o sebepten, işte, bu şirketini qapatmağa isteyler. Amma añladığımıza köre, orada Bu şirketteki olğan, eger o olsa böyle bir türlü zayıflıqlar, oradaki bütün şirketlerde de o vardır ve o sebepten şimdi oradaki em bu şirketin saibine, em onıñ yanındaki olğan semetdeşlerimizge çoq qavi turmağa kerek ve demek kerek ki, mahkemeni çağırıñız, mahkemeni çağırıñız degil da, eger siz bizi yıqtıracaq olsañız, şirketimizi yoq etecek olsañız, mahkemeye beriñiz ve mahkeme zamanı, eger öyle yapmasalar, ille şirketi qapatacaqlar ve binayı da yıqtıra bilirler. Amma mahkemeye berseler, o mahkemede oradaki akimiyetniñ çoq. Pislikleri ortağa çıqa bilir. Misal içün, bular muracaat ettiler, amma akimiyet bularğa razılıq bermedi. Bular, bilmeyim, baş vurdılar, amma akimiyet taraftan registratsiya olmadı. Bilesiñiz, böyle çoq şeyler bar oralarda. Aynı zamanda bugün Qırım etrafındaki soñki haberler sırasında bu 2014 senesi Rus işğalcileriniñ Qırım ile beraberlikte Qara deñiz, demek akvatoriyasında işğal etkenleri gaz çıqaruv bu burovıye ustanovki dep aytalar rusçada. Oradaki qaynaqlarğa, ebet, qoyğan bu. O qaynaqlarnı da işğal etken ediler ve bugün Ukraina Silâlı Quvetleri, demek, o bölgeni roketlernen urdı. Ve Aksönov bugün bir açıqlama yaptı, dedi ki, yaralılar ve ğayıp olğan insanlar bar ekenler. Mına, siziñ fikiriñizce, bu areket Ukraina Silâlı Quvetleri tarafından ne qadar müim edi, bu angi bir müimlikni, angi bir önemligini taşıy? Şimdi, birinciden, orada bu Qara deñizdeki gaz çıqqan qaynaqlar, o Ukrainanıñ sıñırlarında ve evelden de öyle edi, şimdi de öyle. Amma ruslar Qırımnı işğal ettikleri vaqıt, bu qaynaqlarda o vaqıt endi gaz oradan çıqarılır edi, qullanılır edi oraları ve orada bu Yabancı ülkelerden büyük böyle bir vışkalar, işte kuleler ketirmiş ediler ve olarnı orada qullanır ediler ve çoq masraflı o deñizden gaz çıqarması. Ruslar işğal etilgen soñra orasını em askeri böyle bir askeri yerine de çevirdiler. Çünki bir taraftan Gaz çıqaralar ve qullanalar o gazı, ekinci taraftan orada askerleri qoyıp, askerler de kendi vazifelerini yapalar. İşte gözlevci kibi oradan çeşit türlü Ukrainanıñ topraqlarına qarşı çeşit türlü işte faaliyet alıp baralar ve o sebepten ve oradaki rusların askeri gemilerine yardımcı olalar, işte yollarını köstereler, daa bir şeyler, daa bir şeyler. Ve o sebepten Ukraina askeri quvetleri qarar aldı ve saldırdı orasını. Şimdi soñki mana aqşama olğan haberlerge köre, oradan 94 dane kişi, eger bunı mahsus aldatmayıp söyleseler işğalciler, 94 kişini oradan olar evakuatsiya yaptılar. Maña köre, bu hepsi askerler. Ve oradan 15 kişi qaravlı olaraq qaldırdılar ve üç kişi yaralanmış eken ve yedi kişini daa bulunmadılar, tapmadılar. Dersiñ ki, olar coyuldılar. Añladığıma köre, oları öldürildi o kişiler. İşte, men kendi Facebookımda yazdım, dedim ki, belki de bu Keriç boğazında üstündeki köpüri düşürmek içün böyle bir repetitsiya kibi maña öyle körüne şimdi. Öyle bir şaqalaştım işte, bilmeyim. Amma yahşı bir operasyon yaptı bizim askeriy quvetlerimiz. Mına men de bunı soraycaq edim, eger ki biz Qara deñizde bu, demek, qaynaqlarnı patlatma imkânımız olsa, Qırım köpürini de öylece patlata bilemiz, zira 2014 senesinden soñra, men yañlışmasam, rus işğalcileri bu, demek, tecizatlarnı, qaynaq tecizatlarnı biraz Qırımğa yaqın yerge keçirdiler. Çünki biraz Odessağa yaqın yerde edi. Soñra işğal ettikten soñra Qırım yarımadasına yaqın bölgege keçirdiler. Demek ki, bu biraz menzil uzandı ve Ukraina Silâlı Quvetleri bu uzanğan menzilge artıq ateş açmağa imkânları olsa, Qırım köprü de telüke altında. Yoq, şimdi bu biraz yerini deñiştirdilermi, deñiştirdiler, men burada söylemey olmam, amma maña köre deñiştirmediler, çünki o gaz qaynaqlarını böyle uydurmasına çoq büyük masraflar kerek ola da, böyle qolay-qolay bu qullanılğan aletler başqa yerge deñişilmey. Ve Odessaya yaqın oraları, işte, bizim raketlerimizin ya da bilmeyim başqa belki bir silâhnen ursalar, oraya biraz qaran qolayca kele. Elbette, köpür uzaqça, uzaqça, amma şimdiki kelgen dışarıdan kelgen silâhlarğa, maña köre, O uzaq, uzun böyle uzaqlıq da böyle çoq büyük problema olmaycaq kibi körüne. Mına, siziñ fikiriñizce, bu Rusiyege ne qadar büyük bir darbe bere ya da bu sadece böyle bir simvolik bir şeydir? Maña köre, burada simvolik böyle çoq önemli. Elbet, bir taraftan ruslar oradan çoq gazını alıp, o qırsızlıq orada, çünki Ukrainanıñ gazı Ukrainanıñ sıñırında, amma işğalciler kendilerin işte oradaki Qırımda güçlendirmesine qullanalar bu gazını. Ve işte böyle bir zarar yapqanına, yapqanlarına bu saldırım ruslarğa zarar yaptı. Amma ondan da önemlisi, işte siz söylediğiniz kibi, simvolik. Şimdi episi köre ki, saqlanmağa mümkün degil yavaş-yavaş ve ruslar olğan yerlerinde işte oralarğa Ukraina askerlikten urulacaq. Mına, aynı zamanda şimdi bu gaz meselesine toqundıq da, 2014 senesi Qırım işğal etilgeninden soñra em sizler, em de Ukrainanıñ vatanperver siyasetçileri Qırımnıñ işğalden qurtarılması içün tamamen Rusiyeniñ gazı, petrolüne ambargo qoyulması kerek olğanı aqqında ayta ediñiz. Aytmağa da devam etile bugün. Bizler er daim soray edik, ya ne içün yeterli degil, zaten Qırımnıñ işğali bar da, ne içün bu yaptırımlar kirsetilmey? Bir çoqları dey edi ki, işte eger Rusiye büyük çarplı savaş artıq başlatsa, artıq Avropanıñ ortasında büyük böyle bir cenk başlasa, belki o vaqıt Ukrainanıñ bazı ittifaqdaşları bu yaptırımnı, bu sanktsiyanı işletir ki, köremiz, bugün Avropanıñ ortasında büyük çarplı savaş devam ete, amma bu bile yeterli degil. Sizce ne içün? Çünki Rusiyeniñ gazına ve petrolüne çoq büyük ihtiyac bar. Ve evelden bütün Avropa ülkeleri Rusiyeniñ gazına ve petrolüne bile alıştılar degil da, bağlandılar böyle. Em Rusiye de bunı çoq aqılnen yaptı. Çünki orada kelgen petrol, işte neft, petrolge köre çeşit türlü fabrikalar da çoq farqlı da, çünki petrol çoq farqlı ola ve o petrolge köre fabrikalar quruldı ve çoq büyük kontraktlar yapıldı ve bu boru yolları yasaldı. İşte dersiñ ki, bu Deyler ki, bu narkotik qullanğan insanlarğa zavisimiz, bu işte bu tara bu yerde Rusiyeniñ gazına ve petrolüne bu Batı ülkeleri böyle işte böyle bir öyle bir alğa tüştiler ki, onsuz iç ekonomikalarını ve qışta sıcaqlarını çıqarmasına ve amma birinciden ekonomikasını devam etmege becermeycekler ve Qırımnı işğal etkenlerinde 2014 senesi buña hiç birisi böyle sopanen bile ursañ da bunı yapmaz ediler. Çünki Batı ülkeleriniñ ekonomikası buña azır degil edi. Ve o vaqıt bilesiñiz, 2014 senesi Qırımnen bağlı qabul etilgen yaptırımlar, işte tek Qırımnıñ işğal olğan statusı, Qırımnen ticaret yapılmasın, Qırımğa uçaqlar gelmesin, gemiler girmesin, işte böyle bir yaptırımlar alınmıştı. Ve o aslı yeterli degil edi. Aslı ruslarğa böyle çoq zarar da yapmamış edi, amma soñra Donbass başlandı, soñra bu Gollandiya uçağı uruldı, daa bilmeyim başqa Rusiye taraftan çoq cinayetler yapıldı ve yaptırımlar çoqlaşmağa ve zorlaşmağa başlandı. Ve şimdi 24 fevralden soñra, Bu büyük savaş başlanğandan soñra, elbette, Batı ülkeler endi kendilerini qurtarmağa içün ne qadar daa ihtiyacları Rusiyeniñ gazına, petrolüne daa var olsa da, amma endi kendileriniñ bu varlıqlarını biraz azlaştırmağa da azırlar, amma tek Rusiyeden qurtarılmaq içün. İşte, vaqtı keldi. Ya mına siziñ fikiriñizce, Ukraina bu zaferge irişmesi içün eñ çoq siz şahsen nege işanasıñız? Bu ittifaqdaşlarımıznıñ yardımımı, Rusiyeniñ yaptırımlar neticesinde dağılmasımı, Putinniñ ölmesimi, Ukraina Silâlı quvetlerimi? Eñ çoq nege işanasız? Birinciden, Ukrainanıñ toplumına, Ukrainanıñ halqına. Çünki, birinciden, bu rusların basqınına, rusların yapqan ataklarına tirenme meselesi ukrain milletine bağlı. Ve soñ oña köre ne qadar Bu buradaki halq kendisini ve kendi topraqlarını qorçalamağa devamlıq etse, o qadar soñra diger faktorlar diger faktorlar o zaman çalışacaq, misal içün, silâh meselesi ve Avropa ülkeleriniñ birligi ve ilâhre. Amma birinciden buradaki toplumınıñ kendisini alıp bardığına bağlı. Er savaşta böyle bir yorulma ola. Siziñ fikiriñizce, bir müddetten soñra bu yorulma em bizde, em de ittifaqdaşlarımızda ola bilemi? Zira şimdi Rusiyeniñ stratejisi sırasında bu savaşnı uzatmaq ve imkânı olğance Ukrainanı yormaq. Bu yorulma eki tarafta ola, ya da savaşta olğan bütün er bir tarafqa yorulma kele. Amma, elbette, birinciden bu savaşını direkt ya da baş-başqa alıp varğan taraflar taraflar yorulalar. Ve şimdi bu yorulma dediğimiz vaqıt, bu Ukrainaya ve Rusiyeye birinciden böyle bağlı ve, elbette, Rusiyeniñ potentsialı çoq büyük ve oradaki toplum da kendisini biraz çoq biraz degil de, çoq farqlı alıp bara ve oradaki toplum evelden çoq ezilmiş, qorqutılmış ve Putin ve Putiniñ gibik soyları söylediklerini şimdiyecek yapmağa azırlar ve orada bu faktornı iç çetke şimdi çekmege kerekmey. Amma bu ekonomik işte yaptırımlar, diger faktorlar ille Rusiye toplumını da böyle bir işte bir patlama durumğa ketirecek. İşte o vaqtecek Ukraina toplumına yorulmamamaq kerek. Ya mına, bundan evel bir musafirimiznen laf etken edik ve dedik ki, Ukrainanıñ tecrübesi bu demokratikleştirilme yöñelişi alıp barğan bunıñ içün küreşi, bu asıl da böyle bir Pandora qutusı ola bile, postsovet ülkelerinde bulunğan çeşit türlü devletler içün ki, olarnıñ çoqusı şimdi Rusiyeniñ, ne yazıq ki, em iqtisadiy taraftan, em de siyasiy taraftan tesiri ve bağı altında bulunalar. Ve aynen bu sebepten, demek, Putin içün Ukrainada böyle bir demokratikleştirme çoq büyük bir tehdit, bir telükedir. Siz böyle fikirnen razısızmı? Aqaten demi bu böyle büyük bir geosiyaset manasını taşıy peşinde? Şimdi, elbette, bu demokrasi printsiplerini dediğimiz vaqıt, bazı Rusiyeden böyle bağlı olğan ya da Rusiyeden biraz qorquda olğan ülkeler, maña köre, Birinciden, kendilerine Rusiyeden böyle olğan riskleri añlasalar, maña köre, ondan davrandıqları biraz bizge faydalı ola bilir edi. Şimdi añlatmağa çalışacağım. Misal içün, bugünleri Çoq ekspertler Qazahstanı qonuşalar. Çünki eki-üç kün evelsi bu Peterburgde, Sankt-Peterburgde olğan ekonomik forumında Qazahstannıñ cumhurbaşqanı Tokayev da bar edi ve oradaki qonuşqanları Putinniñ. Putinine çoq böyle büyük bir raatsızlıq ketirdi. Çünki Putininiñ yanında saqınmayıp yahşı açıqlamalar yaptı. DNR, LNR içün, soñra işte bu yeniden uydurılğan kendilerine bağımsız degen toplumları tanımamaq tek qaldı orada, Qırım içün qonuşmadı. Qırımnıñ adını da çıqarsa edi o vaqıt, o vaqıt aferin der edim, amma belki kelecekte Tokayev oña da yetişir. Ve şimdi burada men düşünip qaldım, ne yapabilirler ruslar, çünki ruslar mıtlaq buña cevapnı berecekler. Böyle bir yaramazlıq yapmağa Qazahistanğa şimdi düşüneler, men eminim buña. Ve şimdi bular kene de Qazahistandaki toplumınıñ bazı problemalarını böyle qozğarıp, Tokayevge qarşı çıqarmaq içün, evel de yapmış ediler de geçen senesi bu küzde ve o vaqıt askerleri de giderdiler. İşte şu arada men Qazahistan toplumu bunı añladığını çoq ister edim. Qazahistanda demokrasi meseleler çoq çezilmemiş. Demokrasi usullerini toplumın böyle hayatına ketirmesi orada çoq böyle önemli ve kerekli. Amma şimdi birinciden Qazahistan devlet olaraq eger Alla köstermesin Rusiye bir türlü böyle saldırımlar yapacaq olsa, birinciden Qazahistanğa şimdi Rusiyege qarşı tirenmesi var. Bu birincisi. Ekincisi, bilesiñiz, şimdi Litvaniya yaqın eki-üç gün künlerinde, işte, Rusiyeniñ bir bölgesi, Kaliningrad bölgesi, şimdi Rusiyeniñ sıñırlarından ayrıca ve o Kaliningrad bölgesine gitmek içün Litvaniyanıñ toprağından keçmege kerek, ve ya da qara yollardan, ya da demir yollardan. Ve şimdi Burada hiç bir türlü problema yoq, böyle bir koridor verile, amma Avropa Birligi tarafından çoq malzemelerge şimdi çoq malzemeler yasaqlandı, sanktsiyalarda şimdi çoq malzemeler. Ve şimdi Litvaniya dedi ki, koridor devam etecek, koridorı qullanabilirsiñiz, amma taşıdığıñız vaqıt Avropa Birliginde yasaqlanğan mallarını ya da bilmeyim başqa böyle aletlerni ya da digerlerini, makinelerini siz keçirmezsiñiz, çünki olar yasaqlandı. Ve şimdi Rusiye tarafından, maña köre, Litvaniyağa qarşı da böyle biraz ataklar yapmağa düşüneler şimdi. Bilmeyim, ne ne bulunacaqlar, ne uyduracaqlar. Kaliningradnı olar blokağa alğanlarını artıq aytalar ve eger böyle. Abloka degil. Şimdi Avropa Avropa Birligi şimdi çoq böyle malzemeleri, malları, makineleri yasaqladı. Ve şimdi Rusiye kendi sıñırından Kaliningradqa taşıdığı vaqıt oları ketirmesi mümkün degil, çünki yasaqlanmış olar. Amma başqa şeyleri alıp bara bilirsiñiz. Misal içün, arabada, bilmeyim, o kete, bu kete, bunı almaycam, onı ketirecem. Ve şimdi ruslar buña tüşünip qaldılar ve, elbette, eger bir türlü basqın yapacaq olsalar, Alla köstermesin, askerlerini de böyle qullanmağa yapacaq olsalar, o vaqıt, misal içün, Litvaniya çoq teren demokrasi bir ülke. Orada şimdi demokrasi printsipler çalışqanından menim raatsızım yoqtır. Çünki oradaki bu demokrasi printsipler Litvaniyanı qorçalamasına çalışacaqlar. Qazahstannıñ durumı biraz farqlı. Qazahstanğa birinciden kendisini qorçalayıp, soñ demokrasi printsiplerini orada çoqlaştırmağa kerek olacaq. İşte, biraz farqlıqlar var burada. Mına bazıları dey ki, asıl da Tokayevniñ bu kibi açıqlamaları çoq fazla cesür, cesaretli bir açıqlamalar degil, o sadece Putinniñ şimdiki bulunğan ağır vaziyetini köz ögünde tutıp. Bu şekilde böyle bir alış-veriş atta yapa Putinnen, daa da iqtisadiy meselelerni çezüv ve iqtisadiy iqtisadiyat tarafından, demek, Rusiyeden bir de bir menfaatlar qazanmaq içün özüniñ birinciden menfaatını tüşüne, deyler. Siz buna ne dersiñiz, böylemi asılda? Çünki Tokayevniñ bu forumğa kelmesi artıq zaten onı desteklegeni añlamına kele. Yoqsa Afrika, Yegipet ve başqa bir çoq diger ülkelerinden Rusiyege destek bergen ülkelerniñ liderlerini kelmedi de, Tokayev keldi. Elbet, men de onı kendi Facebookımda yazmıştım, eger kelmesem daa çoq yahşı olur deyip, amma işte burada onıñ cesaretligi yetişmedi. Amma söylediği, men böyle kendi menfaatını düşünip söylediğini men öyle düşünmeyim, çünki biraz o zaman sizler de ve siziñ seyirciler de hatırladıqlarıñızı isteyim. Misal içün, geçen senesi ya da daa bir yarım sene evelsi, geçen seneleri Rusiyedeki siyasetçiler tarafından Qazahstanğa qarşı çoq böyle sözden, çoq böyle qorqutacaq kibi böyle fikirler seslendirmişti. Dersiñ ki, Qazahstannıñ topraqlarından em yarısı evelden Rusiyeniñ topraqları edi ve Qazahstanğa ediye kibi berildi. Bunı Putin de bir kere söylemişti evelde. Bunı patriarh Kirill de söyledi, aqlıñızda? Patriarh Kirill, soñra daa bilmeyim başqaları, bu Kevasyan, digerleri. Soñ şu arada sual soradıqları vaqıt, maña köre, Tokayev bunı böyle vaqıtnı çoq bekledi. Ne vaqıt bu evelde böyle Qazahstanğa yapqan bütün bu ücümlarğa böyle bir cevapnı aqıllı vermege ve işte vaqtı keldi mana bu toplantıda. Belki de kelmez edi, eger bu Simonyan soramasa edi. Amma Simonyan da şaplavuzlıq yaptı orada ve soradığı vaqıt işte yahşı cevapnı aldı. Maña köre, Simonyannı soñ çoq orada bu forumın Dışarında, maña köre, çoq böyle kritik yapmıştırlar ya da soqmuştırlar. Bir de Putinniñ Tokayevniñ artıq adını, soyadını normal şekilde artıq aytıp olamağanı er defasında yañıla. Tokayev, ğaliba, intiqam aldı bu şekilde, amma. Amma şimdi bilesiñiz, ekinci künü mana tünevin, tünevinmi, eki kün evelsi endi Qazahstannıñ petrolüni Rusiye endi kendisiniñ borularında taşımağa endi istemediğini bildirmege başladı ve böyle qarşılıq yapmağa başladı. Rusiye işte böyle ülkeleri yerine qoymaq içün bugün daa aletleri yeterli. Amma bir vaqıt başlamağa kerek, maña köre, Tokayev belki de bunı başlamasına tek kendisi Belki de böyle düşünip çıqarmamıştı, belki de, bilmeyim, men öyle düşünem, belki de çinlernen bir aqıl tanışmıştır, deyim men. Aynı zamanda Putin şimdi birinci iyülde Belarusqa kete eken, kördiñizmi bu haberi bilmem, amma forum ötkerilecek eken anda. Üç yıl içerisinde ilk defa kete Putin Belarusqa, anda Lukaşenkonen körüşecek ve ilâhre. Siziñ fikriñizce bu ziyaretniñ manası neden ibaret, böyle bir farqlı bir mana taşıymı? Misal olaraq, şimdi Belarusnıñ resmiy şekilde savaşqa dail olacağı aqqında böyle söylemler kete, böyle bir ihtimal barmıdır? Şimdi bizim bu askeriy ekspertlerine baqtığımız vaqıt ya da aslı askerlikniñ komendatlarına baqtığımız vaqıt, komutantlarına baqtığımız vaqıt, dersiñ ki, bu Beyazrusiye tarafından böyle büyük savaşqa azırlıq körünmegen kibi añlatalar. Amma Şimdi Putin da öyle boş, em Beyaz Rusiyege kendisi ziyaret tek böyle forumğa iştirak etmek içün da ya da oradaki toplumğa selâm aleyküm demek içün orağa iç gitmeydir. Maña köre, bunıñ teren bir manası bar ve şimdi cenkten başqa terenlik körmeyim men. Menimce, orada yapacaqları episi cenknen bağlı. Amma. Nasıl onıñ soñ neticesini körecek, işte buña diqqat olmaya kerek. Mına, siz Ukraina, Belarus, Rusiye artıq sovetler dağılğanından soñra istiqlâlligini ilân etkenini ya nasıl şekilde yahşı bilesiñiz, o adiselerni yaqından taqip ete ediñiz o müddette. Mına, ne içün siziñ fikiriñizce Belarus Ukraina kibi olamadı? Bu halqqa beñzegen bir şeymi ya da olarnıñ kene de şansları bar Rusiyeniñ tesiri altından çıqmağa? Şimdi burada men çoq Beyaz Rusiye halqını qabaatlamam. Çünki Ukraina da çoq zorluqtan bu Moskovanıñ kontrolinden çıqmasına çoq zorluqlardan keçe, bu bütün areketlerni alıp bara. Ve daa soñunacek Ukraina ve Ukraina milleti ve bizler Rusiyeniñ kontrolinden daa endi çıqtıq da, endi hiç bir vaqıt başqa qaytılmaz demege men daa şimdi aşıqmaz edim, çünki daa cenk kete. Bu cenkiñ soñundaki köre şartlarğa soñ belki böyle kendimize qarar alırıq. Ukraina milleti işte Rusiyeden Ayrılmaq içün eki kere meydanlarğa çıqmağa mecbur oldı, 2014, 2004, soñra 2013, 2014, işte, ve endi-endi Ukrainanı Rusiyeden bile uzaqlaştırmağa bütün bu faktorlar bir yerge kelgeninde ve birinciden Ukraina halqınıñ bu bütün bu işte mentalitesi deñişkeniniñ neticelerini körgenge körgende Rusiye bunı añladı ve cenk başladı, işte Qırımnı işğal etti. Onıñ içün Ukraina milletiniñ potentsialı Beyaz Rusiyege baqtığımız vaqıt ebet çoq fazla ve bu potentsialnı sağ olsun millet qullanmağa becerdi. Beyaz Rusiye milleti çoq da ruslaşmış ve sovet mentalitesi, amma işte Ukrainayı baqıp soñ digerleri da böyle ateşlenecekler ve Rusiye bundan qorqa, digerleri Ukrainayı ateşlenmege çare vermeyip, digerlerini da işte kontrolde tutmağa, o qadarlıq. Tarihiy bir asırda yaşaymız, yaqından bularnı taqip etip, nevbetteki yayınlarımızda laf etermiz. Çoq sağ oluñız, Rifat ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Yarın körüşkence. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise ne yazıq ki, sizlernen sağlıqlaşmaq mecburiyetindem, amma siz ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız. Şimdi yayınımıznı Zaman informatsion programması devam ete. Soñra bu studiyada meslekdeşim Ayder Mujdabayev sizlerni selâmlaycaqtır. ATR ile oluñız. Yarın Allah qısmet etse, körüşkence.